Guys, bertemu lagi dengan gaming aja. Hari ini kita akan unboxing ya, tapi sebelum itu sorry banget udah lama nggak upload video. Langsung kita mulai. Saya beli paket ini dengan harga 50.000. Belinya di Bukalapak. Baca sendiri ya. Untuk wattnya 22,5 watt. Ini dapat yang warna buah baterai, satu buah USB. Ada blower juga. Ini bawah ada macam kayak karet-karet. Soal yang ini tempat diisi air, batu es dan lain-lain ya.